temasse pall mööda Iker Inning. Nagu öeldud, siis jah, teeles veel tõrjetööd tegema ei pidanud. Aga nüüd pikem pall, kas siin jälle paras segadus on ja Rättel lööb värava! 1-0 Paidele! Milline värav, Levadiast laanul olev ründe saab selle pika palli seal paras segadus Kalju poolelt ja Rättel ei mõtle pikalt, võtab selle palli ja tulistab selle Vitali Telesi ette posti ja Paide on 1-0 ees. See teeb mängu väga-väga põnevaks, et oli kas siin 8 või 9 minut ja Paide läheb juhtima, tõeline pomm üllat. Kaks kätt üles, see ilmselt tähendus sinna taha posti, võibolla isegi liiga pikaks läheb, seal on Rättel olemas. Rättel on seda mängu hästi aktiivselt alustanud, seal mängivad Juhaga kokku, nüüd Ustaalid keri palli alla ja see on ka paras. Ja ka siit tuleb paras segadus ja Paide on 2-0 ees! Mis toimub? Paide on 2-0 ees! 10,5 minutit mängitud ja Paide juhib 2-0 Nõmme Kalju vastu. Martin Ustaalilt keerutus alla, seal Vitali Teles suuda palli püüda, kas kukub vastu posti ja seal on Jasperu Vaegpulam olemas ja Paide läheb 2-0 juhtima. Ei tee, kõrvad ei peta teid. 11 minutit on. Et Albert Prosa ka siis pikalt oli, ligi 7 kuud oli põljavigas veel. Vaatame siin paras segadus selle kastis. Ja Sini Lait kas lööb? Tõike palli ette ja oli seal löögi ruumi, aga... Ja tuleb jääma 3-0! Mis toimub Kesk-Eestis Paides praegu? Kas see on aasta suur üllatus? Kas see on Premium liiga läbi aegad üks? Kõige kohutavamaid algused üldse ühe suurmeeskonna jaoks. 20 minutit on mängitud ja Paide juhib 3-0. Paras segadus seal Sinilaid ei suuda kohe lööki teha, aga läheb teisele pallile järgi seal. Mida kaljukaitsjad teevad? Sinilaid, kes poolkaitsja on olemas? Et... Lepib vaid 3 punktiga. Et siit juba selle edu siis maha mängima oleks valus, aga eks näha ole. Vaatame siin. Nüüd Aitspurja saab ja lööb esimese tagasi. 1-3. Kalju on mängus tagasi. Kui just see räägitud, et Paide siin tahab seda 0-3 seisu hoida, siis kohe selle vastukaaluks siin pall Aitspurjale sai ning... Eesti koondise pikalt mõtlemata selle palli taha nurka tulistab ning Kalju on mängus tagasi, et emotsionaalselt ka kindlasti väga oluline värav. Aga ikka igatahes nii on, et Linander hetkel väljakult ära tuli ning 43. minutist on väljakult käivad, sest lausa haikot. Nüüd siin Purje parajalt, Purje taab ja kas tuleb penalti? Tuleb penalti! Aits Purje võidab 43. minutil Nõmme Kaljule penalti. Eesti versus Jaapan. Kui keskendub ning... Teeb kerge pette ja lööb selle palli väravasse. Nõmme Kalju on mängus tagasi. 3-2. 44. minuti. Ida Toshi Vakui lööb ära. Aitspurja teenitud penalti ning 3-2. 20. minutil kaotus 0-3 kaotusseisunud. Kalju on löönud enne poolega 2 väravat tagasi ning... Väga huvitavad käigud ja samas ka loogilised, et kes oleks seda enne mängu... Vaatame siin selle olukorra ära. Tarmo Neemale kukub kastis ja kas on penalti? Nii on! Tundus esialgu päris pehme kukkumine, aga Viktor Klimejevile vastu visistatakse viga ja Kalju saab 77. minutil penalti. Vakui on palli taga, seab samme. Ja Vakui läheb ja lööb selle palli külmaväresest võrku Paide. Paide on 0-3 eduseisu maha mängid ja Kalju on teinud imelise comebacki. Ide Toshi Vakui naelutab Mart Matis Niinäbu murule 3-3. 3-3, selline on seis siin Kesk-Eestis, 77 minut ja Kalju on tulnud tagasi. Igatahes praegu Paide nurga löögiga saa Vaiko palli taga. Vaata, mida vanameister välja mõtleb siit. Pall alla tuleb ja Paide läheb taas juhtima, Lauri Varendi 4-3, milline värav, nurga löögist vahetud pärast mingi väravat on Paide taas juhtimas on. See on Eesti jalgpall, kõige paremas marinaadis, suurepärane tsenderdus Vatseslav saa Vaikolt. Aga võitus käib ja Jasper lööb käär löögi selle palli ära. Saha Vaiko, kas jõuab palli? Nii jõuab! Rättel on keskel vaba! Mida teeb vanameister? Täiesti vaba on ta! Kas tuleb 5-3? Ja tuleb 5-3! Paide linnameeskond lööb 81. minutil. 5-3 ja Czeslav Saha Vaiko. Kas see on kõik? Kas see on kõik? Kas Kalju on matetud? Mida teevad Meelis Rooma juhendatavad? Suurepärane tegutsemine Vjatseslav Saha Vaiko poolt. Keskväljal ta selle palli sai. Staal ja Juhan piisavad hästi vahel, et teemal on palli nii küüdi ja tulema! Ei! Kas tuleb veel midagi? Tarvo Neemele viskab kõigepealt külje Audi. Seal on olemas Aitspurja ning pärav eest lööb Vladimir Voskobojnikov vära. Õhtu 9. värava. 5-4. Üks värav on vaja Kaljul veel lüüa, aga ei tule korralik sõike. Õhupalli mängimine siin käib ja kõlab lõpuvile. Paide linnameeskond lõhkab hooaja surima üllatuspommi.